I've come to the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates. We cry, justice, freedom come. Open up those heavenly gates. We cry for mercy and for your love. Ja, vi le tua i le nei fiafi. Ja, whaktai le tua. Ja, ua whapena. Ua tātou whaktasi le nei fiafi. Ma ua mawhaia o na maua lea wanoa e wha ea ina ai le tātou polkalama. Ja, i le nei astona i e pei o na masani ai. Ja, e whaktai la i le tua o na leola ma le manosi o lo tātou maua pea. Le ngata i lea, ia o lea wanoa tā ua lo tātou maua. I lea aso ma lea aso e tātou te averevi i ngama whaktai i lea tua. A wā tari tonu lea nganga, ana le e rofa leo lea tua. Ia se manu e tātou te le tue mafuta i lungo tātou pokalam. Ia i le neia fiafi. Ia whaktai fo i lea tua leo tātou whenua i lumo nu. Ia ai leo tua nu. Amen. Ia o lo pokalama le nei o le Jesus is the Answer podcast e peo na masani ai. Ia i le stofi e le ngata lea, ia le stonai. Ia e le ngata hoi lea. Ia o le sa. Whaktai lea tua ia o leoa tue tātou mafuta. Whaktai fo i le whaktanga ina o le tātou pokalama i te tono lo mota. Le ngata lea lunga o lau telefoni. Tono lo ta vale po fea lava le mea ua e maua mai le tātou polkalama o le Jesus is the Answer le nea fiafi. Ia whapetai ma whapo i le vi inga i le tua. Ia ma whamanuia atu le tua. Ia te oe. Ia i le nea fiafi. Ia e fia polkalama le nea fiafi e patalo whantu. Ia i le nea fiafi ia i Feo i tala lei sunga i whawhenga inga mo tō whatua i nea fiafi. Whatalo whatu le polkalama o le Jesus is the Answer. Ia te o tō i nea fiafi ma lo lava le msa i ngā ruenga le tua. Ma lo fo i le sue le upo le tua. Ia awal whamaino o loto mpina ngalo o tangata. Ia sa taitasi. Ia le ngata i leo la o tō tulivai ia so uma. Tuina atu o tātou tangata i le tua, ma ia whapenao na pui le lafu maa moe le tua, lea ia, ma lo le unsai, ma lo fo i whapapale i ngā ruenga le tua, amen, o a teri tonu le anganga e leo si ngā ruenga whai ngopie, amen, ia a teri tonu, o lo tau whatuatua i le tua, ia o lo o tau maua i le unsai, ia malo te le awani i ngā ruenga le tua, ia, so o mele whatalofa i nei o tātou tamā matina matutua ia i seo tātou watunu i Samoa e le ngate lea o le tulimanu e whao le nei laurami o loo e mai moa mai e le nea fiafi ia whamanuia le tua ia te o tō au sinsino seo tātou watunu po whea lawa le mea o e au maua i le nei kolopero tātou ia Talo whātu po kalama ia te o tōu i ne fiafi. Taila o tōu no te talo foi. I tama whānau o seo tātou o tunu. Ia so uma. Te me mātou te oa i ngā ruenga. E le ngā te lea whapere tau singo ai. Ia tautonu ia o lo o tōu tapua ia whaiwa o tama whānau. Amen. O wai le silia ta i lo tapua. O lea ia, a whaifo o e se o maua tino i mai o mawhatianga o tino ia te talo i lea tua ina ia whapena o na iei o na au whaamalo lo ia tūtou
ia ma sona tului pere ma nosi ia te to ia I tausanga tele tātou te mafuta ai, amen. O lea, whamanuia whatarofa atu pokalama o le Jesus is the answer. I ate o tō I le nea fiafi. Se e mai I lo whatarofa I le nea fiafi, I o tātou a inga, o mai e masani I lunga o le tātou pokalama le nea fiafi. Whamalo fo I le o sai, I whatarofa atu pokalama le nea fiafi. Ia whaktai le tua ia leo toi mō le mafutama le awanoa tātou toi mafuta I lunga o le tātou po kalama. Whaktai ale mai mua mai, whaktai le lang mai ma le fia o sangsangi mai o mai tātou te mafuta I lunga o le kalama mi tātou whaalongo le upo le tua. O le upo le tua e au ngai whanga I peo tātou wolo whale nganga. Ia le ngata I lea e whawhango I o tātou whawhango I o tātou ora whalenganga ma whapena o na tātou nau pe whairinga ruenga le tua, ma tātou au nei le tua, ma whātou tua, ma wha mauni. Amen. O lea ia whatalofa atu pokalama ia te o tau. Ia I le ne fiati. Ia e fia fo I e whainoa atu I le ne fiafi. Ia leo o tue maole amanoa tātou tue mahutai ma le tātou ko-hosti lunga o tātou pokalama yesto na te tasi. Ia le sunga polon au ia tala lei e se kia I le ne fiafi. Ia e whaptai fo I le tua ia o leo o tue maole amanoa tātou te mahutai. Ia malon au ia pole sunga ia tala lei I lunga o tātou pokalama. Ia I le ne fiafi, amen. Ia o tau silafia ia o le sunga ia tala lei ia o ro o life. Sa o mai ai tutuila, mai le lafanga o lauri, amen. O ro whapena o ro o lai mai le sunga ia tala lei. Ia I le neia fiafi. Ia le tele na wasam talanga ia e te tono le atu le manoa ia. Si le manoa ia tala lei. Ia se I whaieso na whawhelo. Wa I le tā lunga tātou pokalama. Ia le neia fiafi. Ona toi tātou oa I le o nisi whorwharanga o le tātou pokalama. Ia lo sunga tala lei wha umole anmi mai alo. Ke lo. Ngau sena. Amen. Ia vi le tua. Ia ai. Alo tau whai mere sunga ia tala lei anmi mai langa. Langa piko ia ai. Nako. Ia ngau I tau. Ia, e whaftaitele le tua nei awanoa mātango whie, tātou toi wheloa iai, ia, tupu fōi mai o le atunu, oe māua mai nei whātalanoanga, whātalo whāt, sunga iau auna le tua, ia nai ta māma, nai tina fōi mātua uso, o whawhine o e māua nei whātalanoanga, ia, whātalo whātu le sua whamanu mālo tātou li o Yesu Kiriso, suafa lea mwhaeon tātou whesotai. Whesotai lungo le tua. Ia, ngā le ngata I lungo le tua e tātou te whesotai e fo. Le nganga I le nganga e maisi o le mawhau ma le loto. Le lava suafa ia o whaima whesotai inga o tātou fufuanga o mea umalava. Ni neiso I fuanga ma le olanga. Ia I whātaro whātuai tātou por kalama I le suafa lava leo I Yesu Kiriso ia ia le li I nei awanoa e maisi o lo tau soifua mo so tātou wola lo fo ina mai le tua tātou iai le nei o langa le tu mau ia pa malo soifua maua ia soifua manuia ia le tua ona lana whaasoa ia maisi fo I o lana foa I o tātou tangata una pa malo longa me le lei o me siri whaia ia ia maisi le whaoratanga tele o tātou le lei ma le tua ia ono le taulanga e ato o tō na saunia Yesu ia. O kaku a ko ai, o kaku ili a ko langa o kaku ngakang sala.
ia vi ia lo ko tama i lo na lofa ia ile foi kauria ile foi session foi kaua le anga le o le li dem foi anga le ia le tua ia ka ko ia ia wa ho le o kangaka ia le fo ia o le tua ma te le tu la foi nei ta tu ia pa malo tuai nei por kalama ia foi ta tu fitu fa ia i le le tua ila na upu Wai le o le lete ka tu te mau ai le mele finangalo ia le tua le o lana upu wai ku sa pe ka ke fie o le lupu wai le fie faitau e le fie sa ili le upu le tua e te le mau le le atuanga o le mena sa wai Yesu ia o le nei fatalo ia se me ta tu te o le upu le tua pa manino ai fa amata ngo fie fa au le ia ka ku au le le pe o le tua wa pe o longa finangalo na ia o se fa pa ia tuna e nei tula ia anga lele tua se te mi ta tu te fa so ile ia e malor so fu maua fu manuia e fu la le il tato ma panga le chef fa tai Ia, bia le tua, ia. Pa malo atu i lo sunga tala le ne fiafi. Ia, tai le tua le o te mo ta ma tanga le ne no te ta ma futa i mo ta pokalama. Ia anga e fi siri e tanga ta pokalama le fi. E fi mai o fi siri ku lo sunga. Por me anga kasi pololo ngai ka ko kuila wa ka ko o polunga ka pololo ka ilora I aga ko kuila pe nga so ka nga pololo o le mele ye ia o ke le lo ye o ke le ka pa lolo le pole ile ye se so ma ko ngalo nga e fu ko ngia nga ringa ma fu ia ale o le mesawa ile ko ai ya se so ma ko se pa lolo ngi kuila Pere ko ai le ma kere le penga nga o poru le kilo. E fai asi ma le o le ai poru le. Ia ka ia kilo ko lunga le. Io fa ali mai e fo fai lo mai le ke le me sa va. Ia ngi wa ngi kuila ke kele fa ka le wala. Pa ka hon ma ke ia pela me ala ke lo ele kere lo penga maua. A ko nga maua e pele ngai whamungianga hule kau mafa ia ke ronga whakau ele kele lana mea wa ele se mea whakau le won oh I wa ke mga kuanga vai kai mi au kai sa mo pe au I whakamahoki me masainga ka e pololo I vai kai ni la ele nga kau whakamahoki o I mele le mlai vale ia e kele ho ia pololo e mo e kwa I makongo e make le whenga le whasala unga whenga le wao mea e mo e kwa I whangsai ngā whangsai Ia e le atua ia paul mea I tai fu I le atua I ngā whamanianga whamanianga I whenga le I mea ai Mua kari ko e whai mea sa mua whai mea kala e makiwa sa mua e le ilo o le pa u I lunga I sa mua whamanianga le akua I meo mea kau mawhamu ia e whautai le atua I ahu ia ka ua o mea nga ia pe o lai ia le kai me whakulanga inga ia whakakau ho ia I le kau ma le kai me o kau sanga ia a whai a hu o mis ia ma paua ia au ho nga ke tele ia mo whamanguia ho ka kou lo hui kau sanga ma kai me I whape ngā soi fuanga I lo hui kau mawhore ale kumu ia e paua mea e le whape la kukusa ke huma ia e le li pe palolo pe le palolo ia e ola le ai palolo ola hule ai palolo ola hule ka palolo ola hule ka palolo ai ke lo sunga tala ni
O kala kai keling fai fa makala ngai kusat ai pololo ma kaka ngale mo ngawi ri mo si pololo ya ako. Kama wao ngau ngau ke ngau maku ye kai ke le e kai ni so le si kau sanga wale mo fayanga io ia e fu kai no sto sa e mo wale ai e ka mo na fu ngale sa fai fa ia pe asa vo le ke le fo mo le ai ia asa vo ia e mo kwa pa mangia ho i le nga kau sanga nga ia fa pe nga u ho ia ho i wai le ngi me fa pe ka pu fe lo me ka ku va vai fa lo ia la ka pe fa wo ia wai le lo si le mafuanga ngi me le le ia pa le ko i ngi me fa pu le li wai i le nga ka ku la ho kai fiki o fe ho si ku ngula io ke ku ai le ia vi ele li mo ia ole mo ho ni kau sanga ia a ko mo gema ia o mo fai ho e fa pe ngale le sa ia ale ka ko ngunga pe ka ko fa kali le ai kau sanga o mai masinga ia lu ia o ka ko ia o ngai me ka ki ngu fa kali langa me kupu kau sanga uma fai ka wala masinga mo ia mal kau ho i fa ai ai kau ia fa mai ia ngi ke pe fa pe ngawi ngo fa kalang ia o ka ko le ka ki fa kali le me o le me kusili ka ua i so i fuanga fale nganga ia pe o ku ngi pu kalama ia o le ka ke whakalikari i ua e uia e le ka ke kalangoa i le e whamai ia o koe laka koe fio mai me o kupu me whapenga ia e ka ke ngufu whakari aisa langa misi na ka ko pe a misi na ka ko le mea le ka ke whakari o misi a ko ka ko ki ngā i kausanga i kele mo kai mi kele ka ko ka penga e le pe o palolo a misi sa ule kausanga ko le masinga o mau ia o le mea le ka ke ngufu ka tua i ei ma ka ko au ngai le ku o le ka ke whakali ko e fio mai io wau me ele foi se singa so lo ia se ale upunga tuspaia e ko e fio mai le ai a foi se ele ai foi se singa ke foi o va ia kala ngai isu e alu e ko e sa ko e fio mai langa ele ni kanga kanga o mai fai lo mai o a ngil ngo mai io e mangi ngo tuspaia ia e uia langa ko whakari asa foi le whakari ngau pololo ngi masinga ia asa fo lama singa o mo fu singa me ia lai fakali ala mo ia al fakalinga le li le kupu le famusimo kong o a misi lama kako ia ele peila o poloro e misi le sima singa ai mo le sima singa ia o la palanga pe se meo lo kako faima makuli maka ia kausanga mai masinga kausanga kai e ka ke fai kau mai kau ia langa o mele ma kala kuspai ia ka ko ngofo sa un pa mai lai fa mai kuspai no kanga ka amu ia le au onga e mo mai o ia o lai fa pe o fa no o lai sa wo yesu o lai mu wali mu wali la me pa ile ia ai le anga mu la me pa e kali el polo ai sa le i kai mi sa o ba mis ia o ngai so la ki ho ile ho i ku ole le foi vai ka o sanga wala nga ka ke whakali e o lo ka sanga uma ma singa i e o lo ia le whakali ngo le fio mai ia le mea lilo ngā ka ngakai o laka ngaka pelunga o laka saunginga ia male mafukanga whai pēa male ngā ruenga le ngang ko ia awange i make ia le awange i kingi ia le la mepa ia ka ngaka ia malanga ki whapenga hui la ngonga ringi ia fiafi kako inga wai whasoa mai palo ia e whawhkai le ia e maua e kina ngonga kako whasoa ni e fiafi
yo que no paro muy bien. Ahí ya, guay, pero no voy por mai, por si llama, que no si llama. Vaya, hay careo, leo sangue si llama, hay careo, hombre, uno, algo si llama, eh, original, original, Napo, ele ia no Siqueira. Siqueira, ole foi, ele, ao longo de uma, vai lá, pelo sistema, para o mulher do campo, na Siqueira. Olha a pior, mas não é isso. O cavalo, por isso é uma morre, ele morre da mata, ele ia no Siqueira. Aí lá não era mais saúde. Ele foi morrer a sua. Né, filma isso, foi uma coisa, o barro ele foi morrer. Pega uma siquema. Ele morreu, ele foi morrer, uma terrível, ele vira esse rápido, sabe? Pega uma siquema. Quando ele fica usando ele, primeiro olha usando a lei que ele fala com ali nós somos todos. Ole whaasoa mele, ole sikianga, ole aweinga ele ole kalesia ka penga, ole ngaka ka penga, ole ngaka ole kelsiango mongia, ole meka ole new, ole pona ken Christian, pona ken, ole kelsiango koe whaangau, e text lai le olanga o mauku, e mausali, e makua maukingoa, olanga mau kingoa, olanga ngapa ia ilo ka ko pe fo pe or kala le I ka ko nga se fu nga lima e vale lima e popoko ole mafu ana ole vale ele o yesu ele o ele ngang pa ia e mumu ole o yesu o la mepa e mumu wa o le ngang pa ia e ka kaule nga ko ka ko sa ungi ia mumu o la mepa usala sikianga ole ka le sia o ka nga ka sa ungi nga ka penga Pura ko inga lo ko ke lo kuai ave wa kalia Yesu fai mali ma faola wa e makua ka kong e gele nga ka kausinga lo nga le upu e ke mala malama ile o nga Yesu ora nga ioi ole kusala ole sikianga ole alo fatu no nga le ave ka ko menga usole ole menga nga mo ka ko le maliu Yesu ole kaimina wa langa ave le ka le si le ai ko fure le lo langi ile pua nga e mauana ko e mauana e tafa ina ke ola pe a kipiro ulu o le mau ya Yesu menga ko le great tribulation e va vai ulu o le mau isa langa le wa ko manga e ofo ko o ngolo manga o ya mau pe e mau lo wa ngo le mangia le e ke la kula ia makola a le kaiminga wa mai le ongo e isi mai ele anti christ ma lo mai le la no mele le ongo ngala o miro mo au mo lima ia wale se mea la ko lo fiku ka usanga ko sa Yesu ku vai le mo ori e ko o mai la mo o cristiano mo la o ia e o mai ku vai ia ko a fai ka o lo mo fuku ka usanga ya fe o mo ku a sa ka ngi e pui le ko ele nga o ka ngaka la nga fe o ki ele ko ku ai nga o mo le o fuku ka usanga ya fe ya sa va ni ngai fulu ia e fa masimo na kamanga wala ngai uma wa ole ma ngavo Yesu ka ngala ngai fiora e ma ngavo Yesu pe ole fio ke o o ya sa kangi ko e kong le afi ia ka ngala ngai ngo fo isi singa le fa musika ko ku ma le sami o ngai se o ko me ko fa msi la va ku so le ola ile ia uma ala fa mai ka ku so ia mona o ile ko fio lo ruai ko ku ia wa fa mai Yesu le yonge ngai lima ya fa ipu lua balu malua oe nga mi o le ko cool manguia
au e ngā miolanga, e koe ku le whaasala. Ia, ka koula, e misi lo la ka koule le rofa tuno. O longa wing, e ola kei minga lo o kura, me malo o le enterprise. Ia, o le vavaya, le uwe mo wailo o longa wing. Wai koe alua, koe suwe. I pupuanga, menga ka o pupuanga mo mafa. Pupuanga ele siwe. A o le mea sa wai, o le kau ke o ilano le rofa tuno. Mea la ngai ka koule, o le pona Ken Christian. E lo le loku. Ele le va ko le loku na vele o e makaka ko fa ngau le ai na kala Yesu ai fai kau le yoange ngai ko foi pe ko ma lo poi mai va mai ai le ko fa ngau le vai male nganga e ke le iloa Amen. e poi limba ai le e ke le sao o le fa ngau le vai male nganga o le vai o sala mo kingo ai le nganga o le nganga le o li liu fa le nganga o pa ia oi o mama o fa sa inga oi io e le nganga vai fa le nganga. Amen. O le koe inga kuno le kingo ke fie fie me pa se sa pakaku fia nga mua mea la sau kuspaia me ko nga nga wa le koe fie fie e tia o fa sa inga ka ko o le kane se Yesu o le kane se me o la upa ia o la le wingo kala upa ia e nga pa ia le kanga kale e o inga le ubu le kale si e pa ia le ubu le kale si o le ubu o Yesu o longa kingo ka ko me nga ni fo me o la upa ia o le au ke siano ya o le kingo ya o ka ko nga ai ma fo le mele le fa pe o ka ku kalango so ngi le ai vai a kalango so le mele e kalango na ka nga ka ko ngofo uka ngofo mala mala ngofo mangi ai se e misilo ya o le mele nga mo wa o milolo lima ye wo umba pe a o ke mi avele le sikia avele kali o sikia no le kali se ave e le so e umma no na sikko sanga na ma ko le ya sa o e fikus furo kangi kai mianga mali o Yesu o iwa wa sa le ko kas ninga fa umma ka ulanga fa ye ko sanga kai kas ngo mali Yesu ya ke le me ale wingo na kala o le fiku ko sanga la le o lunga le kale sia le kai mi o kala Yesu o ke le ko ingu fo le vingi se ya se o wingu fa kasi mo ko le winga fo ile mal ya orang kau sama anga fa malanga kale si ya le ko fulo langi ngai puponga le o le wingo na kala o le avangoa o le avangoa o le avangoa o le avangoa le o kapu el timing ele ko fa ngo fie tu fuanga timing ele sa o fili wa makwa sa mokua a o lo wa avangoa ma lo wa avangoa ka o fa mai kala fa mai e ka o fi mau le me we ke ngi ave se e se kasi lo pa ya ele upu nga e sure ave le kale sia o ngale file telefone ye ka o fi me ka o fi mau lo pa ye ave se o ye ave se sa kani. Amen. Sawanga le mele tau le fisi. Tau e esele. Le mangui o le kuare. O le singa ka lau ia mangui. Al whakamala. Pea o kau pou ia. Whakamala. Lau ai loa le la tau lau oi whakari. Al ka pengangala. I pai e. E le anga anga. E le alofa i le. Al kalanga Yesu. E alofa i le kua lo malosi a koa. Lo wanganga a koa. O mangaku a koa. Kalanga. O inga la ke alofa lo le kua lo malosi a koa. O la si mele la lokeo. La si mele la tatinga. Ise mea. O la woia o le ako ko e la ke kau ke alo fo le ku sau lo le ku sau wa ko kango male ku au ka ku acha u mel kasinga ia Amen. nampa wa le ku ya o mka ku ele va pela wo fa ya ku le o ka ko faso e a nga ka kala ku wa le ku ka ko umale au ngale ku ka kala le me nanga mo ai e lo ku sa mele me ngale ngofe ele o le lo ku anga le o ele o faia le mele o Yesu ko e fio mai o Yesu ka unga kalia la ngai fai ka ko ka ki ngonga ele o ko mekinga nga fa ro inga se nga ngos ka ele o pe be lo ku fa ro inga lo le ai e fai la ka ki ngonga. Yes. We have to testify
we make our testimony to the Lord. E whai lau kau ki ngonga le li wai manga o ye o ka kang sala inga ia. Ma ngalo la kang sala. Roma se furu iwa o se furu. Ah, Amen. sau le lua koro ni tung tau pui ongo e pui bua e nga sau wai le me. Io le e so kang wai whai kau le me lang ke fia we e rango fia me ia. O ke manga hule le e kau ke iloa kiri le upo le ku ka ko fa soa. Ai sea langor kau ko la so kau ko la ngi so. E mafua inga mangingo ya ka kusene e ina ko fai ka ku me nga le mai le luo ko mi tonga Amen. mai o fa pe mai o ia o le tau sanga i talia ai na o fa alo ai ia ti oi o le aso fo i fa ora ina ai na o fi so ni ai ia ti oi fa uta o le nei tau sanga i tali le leia mai ai fa uta o le nei le aso e fa o la ina ai ia a mai lo o le yonge nga mo fai pusfuru a o na to uma o e na talia o ia fa tu tu lon so a va ku ro yen manguia ta ua ila to fa na o le tu e ko ke o le ia aka ko wo fo le roma se fu ha Ali lo sunga tal le ia te ia te tu mo tu lunga le ta le melia ia nga a makai lo la ia nga le la ia so mo le ia ia o e o ke fo ia ai I tu ina tu le sunga ia tala le mo le tatu fa so le nefia ia le tatu fa linga le le la tu o tu lunga so fa mo le mana tu le so le la tu o tu lunga le post le ia le wala so November lo sun malvalu le tu la ono le fiafi ia o le mo wala no mal tatu special guest le la tu o tu luna ia ona tu ina tu lola e le sunga ia tala le ngon o le wa ma ngai ia me le o le tatu fa so le ne fiafi ia le la tu o tu lunga post le fa mo le maka I follow ka lena share le tatu po kalama I lunga la YouTube mal Facebook los fulu ma le valu ia o November amen le tu la ono ia tatu po kalama awan I ngalo share tatu po kalama fa mole tatu awai le aso lusul ma le ono o le aso lusul ma le valu o November ia le tu la ongo ia o le atu tu le vanoa ia ele sunga ia tala le ia mo le upo le tua ia mo I tatu le ne fiafi tala le ia tu ina tu le vanoa I la sunga amen ia e se fa wa pe le me le yes
Le mea leo le onga lea Yesu, na Yesu e onga kala. O sunga fai onga so. O e fai no omo maso. Papa kiso le topo le tuol tamale, ka li ima le ngang pai. Ai fai kau ye, le fa mangu si oe ka lia o ko, wala ko ka lia. Oe wala ko ka lia, wala ko ka lia le nga winga mai ya. Oe fo ila ko ki ka lia, o ke ka lia ina ko, ile mea, o ke ye ya. Amen. E la mena ka lia ile se mea se loku. Ole ora mai le li, o na whakongunga Yesu. Iyo, ala minga nai paulo, ile la fai kaua na le mena fa mai paulo le maka upu le se furo roma. Al fai puna le vangu, le fai kaua ko, le fai kaua ko, kwa minga mai ile, le ora le paulo anga ile ka le sero fa mai. Au le o fai mai ai. Ua talata ia te oile upu, o ilo mutu malo loto, o le upu leo le fa atua, o mātou tāla ia tuai. Amen. Tamayo, a fai tau kingo ilo mutu le ri o Yesu. Matari tonu ilo roto ua toe whaatu ina mai o ia le atua. Na ye woti, e whao la ina ai oi. Amen. Wananga o le mele whapea e whao la ina ai oki. E le ngaka ile oki, e koe kū mai o e kunga mau. Ngā a koa lo leo le whao la ina. E le sene kau se whao la ina ai oki ale koe kū mai. E ka kaunga koe kū mai le koe whae oki. Ngā a koa o le mangingo i o le mele. A le saui. Fatu ina mo ia ile to na yego e fala inga i o ero gowi e ke oki e ke koe ku ma mau pe asa o Yesu. Amen. Se o manole a wa le loto te tonu ai e o mai ile ni to ma le muto tau kino ai e o mai e ke kali kongu nai lo loko ma e ka o kingo lo muko a mai lo le mi ko o ia mai e mai ile nganga pa ia ala ia Yesu nganu e nga paulo nganu e nga le nganga pa ia ala nga fa linga ave Yesu lenga li liu paulo. Ai ke malama vo ke ngakai ai paulo ele malama le. Amen. Na surua ele malama pe le malama la e pakale ai uma koi uma no malo si fa le lo fai u kaia ka ko ngunga ma o ngai uma le ai pa ka wat le la ele kale mai pa mai na kala le a o fa pe mai tus ele ma se ta se fa tu ya ti o le menga le ku so le ma e la vo o mai le roma ngai mo pe po suongo mo su mai po o ke le man kala le wa le manga lava leo le koi ya Amen. to ke le mama le meri a so le o ke pole ni men kupu o ke pole e ai o lo ke te le ko me o macha le ala wingo ke o le kala te ke wa fa le le wa fa maka mo fi fa le ko me mo lo to sa fa ka le ko lo se nga mo fa ko wo fu me le langi ma lo langi o reconciliation by the blood of Jesus o already relationship ya ula ka ko me ko foi ale ai sa ko o fa mai non kan na tis foi a wale se ri ko ye mo le ling wa le ri ko kasi o nga ko mai fa ula no na lo foi a te la to malava we va la watu ya te ia a wa fa ula ina la to mo we va la au e swa fo le ri fa mai lo le pe le ngi pe fa se ona la to va la watu le wala to le fa to ia pe fa pe foi ona la to fa to le wala to le fa lo wat ye pe fa pe fe foi ona la to fa lo wat pe ale ai se kala ya ya pe mai kala pe fa pe fe ona la to tala ya a fai ole a wina la to pe on tusie mata ngo fiena wa la to wa we au mai le tala le manuia we au mai le tala le i mele le ya o me nga le ka ke fai ya i le ngi kala ngi loku e le ngi kala ngi pero feka e le ngi kala ngi kanga ka paia o kala o kanga ka ngasaua e koe fale leile la lo langi nga pa mai le amakanga pa maka ngo piele le men ka ku ia ka ku maku ole kingo ai ole o mai ke mi na ko ilan lo ka nga ka e fi nga ku lorki lo sa Yesu e li kingo e mai lo kingo e Amen. e fe ka ku lo le lo fotu no le ia les ka ko me ko ale la ka ko wo ia fa manguia le ku e ku so le mele la o ngale Yesu o ka lia Amen. Yes. o ma ka yo ma ku fu ko fast fu ngai fa mai o la ku ke no ki kalia Yes. o ko a fai ka ke o ka la Yesu ia e ka kamu kalia e ka ngaka fa kanga
le fai mai pou kau kingo lo nguku me fai mai le luo kolonito me fai mai le yangi mo sulua io kam kalia ele o se awa onga seisi ele o se awa onga se perfecta o le awa onga Yesu o le awa onga le nga saue fale leika ko saue fa maka ngo fika ko a faila ke musu ai ia ke iloa la wa mo li maule nga pe mo fa ilo ka ko ilo ele nga pa ira ko Amen. me ke alu yai o me ke ngofo ai o me ke ngalue ai o le me po feke yai yai le kua o le al ko nga me ke faia o le a ho le me kupu yai le kua fa yo ka ngaka mo kua ka ko mwinga lo loko le kua ia ke lu o mo mwio le kua vai Amen. pa ko ka ke feoki ale ma ngai o kuspa i ia o isi o ka ko le ma pe o ka ko la si ku o ke pole pa va lo o mo le wala o le ko le ai o lo mo mwia nga o ka nga ka ko po no ken christian o ka ko fa nga fo o mo mwia nga a o lo kai mi la anu mo mwia yo ke anu le lang ke anu ya lu ma fuka malenga so we fa maka ngo fi oi fa o lainga oi o ia me le linga inga ia ye la ku ka lia mai oi le lang ia o se share ngai le me le ka lia ingo Yesu mar ko e fio me Yesu Amen. le ngi me pe ka ki fa ka wonga pe le ngi me ka ki fa ka ngo finga ngai la no le ai le nga ale me le o le ka upu le ka unga ma ko ai ta o inga ka nga ka ke sia mo fa ma o hinga ko le e ku ku rungo pu le la ama faka foi kaulanga i fio la la ke lo Yesu fa ka kaulanga ko ka kala me asia ia ola nga nga na ngor ke aporo ye le ya fisime sa ya uangi ka ngun ia fa tai le tua o io le tua o le lofa o le lofa mo le lofa muti mai ia le la ka ko o ka ka pu ni ka ya nge fia o ka pu la ka ko nge fia ia foi kau a por kusila ma te skuli e mo e ka ko makua le la mai fa ta foi o le fafine kanana ua sau mai le lava i tū. Ua langa mai a te ufa pe mai. Le li le alo ta vita. E rofo mai a tau. Ua le anga lava la tamateine le te moni. Ua iai. A ua le ai se upuna i a tani tuai a te. Una o mai ai leo na so. Ua ai oi mai a te ufa pe mai. E tuina atu a te e agu. Ua muli mai o ia. Ma alanga mai a te i tātou. Ua kari aku. Whapea, ele i au ina mai au inisi. Ai tau lava o mamoe o le aingo Israel. Ua le iloa. Sa wai leo ia waifo ia te o whapea mai. Leli i e fisosoani mai ia ta. Tali atu leo ia. Whapea, ele te tau ona avele me ai. Ale whanau. Ma lafo i uli. Ona whai mai leo ia o ia. Ona whai mai leo ia. Leli i. E monia oe. Ua foi ua ai e uli o moi mea o pa ui lau ala tu taula. Ntali atu leo Yesu whapea ia te ia funai o tele lo fatu tu e pei o lo manao. Ia whapea lava o na whaia ia te oe o na malo roai lea o lana tamateine i lea lava i tuasa. O le kala ne le fingi kanana ai o le ka o le fasifai tau lea. O kala hui lea a Yesu, ona tali atu ai leo i o whapea, e le te tau ona ave o le me ai le whanau, ma lafo i uli. Ia ai fika ia i le mea. E pe e whakusaka kong ese i mea uli.
ia le kala le Yesu fa mai o ke le sau me kala Yesu ke le awina mai au nisi e tau lavo ma mo la ingo Israel mo le loa ia pe o le winga langa la fam kalanga sau le fa finge mo fa pe mai ai ia e so mai ke kali aku ai le fa pe e le tatau na avele me ai fa na malafo I uli e la le winga la fam kalanga o le kalanga o sa o mai Yesu ia o ia na sau ma mo la ingo Israel Amen. e le isaura ia e fika le upule o le uli o le maile se tu lo ale fa fonga ana male tatou fa longo ni fies e fa mai kala a siti o fa mai le o ia le li e monia o wa fu o o mai e monia e moia o wa fu o ai o li mo moi mea o pa u lau la tu longo ka o mai ai ka o mai ai o le mele le fa mai e kuspa ia I le kala Yesu e kala fin e moni awe a wa foi wa ai o dio moi me o pa u lalo lau lalo le lau ma lunga lau ka ngola ye no fika ku te ni le ma fau fa kersia le ma fau fa o kako o lalo le lau wa le kala fin e moni awe le ma wa lalo longa loko le ma wa lalo longa fa so e kuso e fina ngalo le tu le wo kau kala fin I le ma wa lalo longa we kala I tu mai o me o pa u I foi lalo lau o me nga ka ku pe ka nga e se ku nga I lo ma vo vau ia ma se fo lo nga nga I le upu ma wingo kala I fai kala ngo ye sutin e fa mai kala Yesu ona tale to le su fa pe atia ke fu nai wa tele lo fa tu e pe o lo mana to mai fu nai wa tele lo fa tu e pe o lo mana ia fa pe la ona fai ia to ona malo lo ele Ore kulanga le ika ku ole mo kwa e pe a fa wasenga o ka ko mai le a fa pe se ku ale ma ngai le a mai ro fingere e mo o ka ko le ka wa ro ka ko le ai su ka ko ma ngo lu lau o lalo le lau e sa o ka ko wa lalo lau ya I lau fai ka Amen. ku le mo le ma ngai o me le fingere sa o ma ko wa lalo lau o mo moi me pa u mo di runga yon Amen. lau ile fai ka uri ka ko runga lau pe ka ngo ma fau ye ile ma ngai ole o le fiong ale tu ile fa kala ngo anga le fa finge ba ngo so o fa mai kala ngo so e ka ngo kali e o lai muli mal fing ngai wa sa fa finge mai yesu e so so angi mai ke ile nga unga nga ole lo por fing ranga lai lo e fing ele ai se kan ele ai se Amen. mo ile ai ma se mo nga ole po le ala le kala o mai yesu ya e alu ai lalo e alu solo ai lalo longa la ngonga mo malonga loko inga ia kali le mele manga o ava le manga ia le fa mai kala e mongia o mo moi me e o mongia o wa fo ai o di o mo moi me o pa u la lalo o le mele ke fa ma fa o le lau o lunga lau ma lau yo win pele ka o lo o lalo kulang po lalo le lau wa lo le va fe nga ia ma le va ma le kua ma ko foi lang fo mai kala le kua e fo inga le lo fo tu no e fa mol kala fi mo ia o moi me ai pa o lalo le so kala o ko ele o runga lau kusa pele o runga lau po ale mele manga o le fi ye sia va ngo e kali le Amen. io o mai kala finge so de ke lo o la uia la ngunga ma la fa ngolongo le ben o ka se ma ngai o mor ka ka ngangi e alu mo le loko maula ia wa ke lo ka pi ma nga o e te kalai me yesu pi e manga e fa ai le lo
o le awala komu a le mga o le. Nanga wha amu ia le ma kai o lima ia, e upu ngai wha mai Yesu amu ia loko mau lalo wai la kupo le langi Amen. Wha amu ia Yesu le loko mau la, longa o le kala na singi, o le mkua mau lalo longa loko. Mongi a oe a wafo o uli ai lang, lalo lau lau. Amen. Ngi fia fia, o i fore kala ngai Yesu o sa ulma kai o ngai siku fai upo fombai. Awa ko ke waku me pa i uli. Rongo wingo le mele o le uli. O le mokua le ka ua loa, ia rongo wingo ka ko wale. Ai faf kai le lia, e ui ia o ka ko ka ngaka le ka ua loa. Ia ka ngaka fu sa le a manga ia. O makua ma ngai le mea o i ka ko wa se ka o pe ka fa so nge lungo lau malalo lau malau Amen. wa lungo ho lau ya ko mo fa ka fa mo se ia lungo lau e le ale o le si ko e le ale o le si ko e le la ku ngala me ko mo fa ka fa ya ko le mea si si pa e le ko la au fe ngam yo ya le mea le e pum e pu ye le fa ka ngai fa mo wo me mangom wingo na ufam kala ia le lau Amen. jadi suanga lau ai o mai le ngi ka ku fa kala ngo le ka ngo lau markala Yesu ko ko me pa i mana fu lo ngai so ye la ngalu nga sa ngale me la ngai ka ka le ni nga o le ava le mar bla na ke so li me pa i me wol mai mo wol pe ngi la fu ya markala nga ku se lo ngo e fa ku sa ka nga ka le ma fo fa maka nga ka le mi nga ya le ma ngai la kala fin e ui ai nga ma ko le mi nga o ma ko le ma le e mongi a o e li o e o le winga sawa nga la winga fa winga ngol me I o e mongi o mako li o mako o I se ai ku o e o lo finga ngalo wale ke kali le li wala ngonga le loko fa finga Amen. Ioi no man sa la monga e o nguko fa I pueba mai wo pipi ia ku lo loko ia ke e wa lo ngo winga wo pipi I le loko fa finga le o le kalanga ia o ka vika o le winga o kala le mere o fa mai le kalanga ka o pipi ia ku lo loko ia ke lo ngo o fiwa Yesu e ngisho o pipi le loko fa finga le asia wai lo le fa finga le isis le isis ka fa kai ka por kalama man ka ko faso o Yesu le Amen. tali yo Yes. o lo fa finga o le isis me o ya anu is nga ko fa ka ulai ku me ya ala ko fo mai a ki le nga mai wo le mai ke mo ngi me ele malo lo ngi vai la nga suwa fa Yesu ya nga suwa fa Yesu vo alu vai ele kala ngo Yesu o ye le alo ele o ye ka mo ke ngi fi mo mai alu mo malo o vele mo ka o ki o le mana o le fa malo lo nga le mo ka e lo fa mo la ka lo ui kai lo ui a wala finga ngalo ye apa wale o le me fi le ku o le e la ngonga langa o le loko fa mo la nga keke e lo pa vai le o le mangai o le me le i la fai ka o ka ngaka o o ka ngaka ese Amen. mo ka ngaka ese e sau fa mai kala lo nga uso ba sau kali langa o bul mal finge mai finge se e lo fa mai so songi le li la lo ka vi so songi ma ya mai kala Yesu le ai le finga avel me ai mala o le upa ele venga avel ai fa mala fo no ya va ai o e mulmuli ngaka ngau te la kala ngaka o pipi ya ku lo ko ile ya ke o roi e ti wala ye tu me o la pipi ya le lo por fin o la o manga ora si te ye tu ele je so o ya o le manga yo o le kala i tunga fa ai le so muli si le Amen. fo mul mong o le kali ko munga mongi le loa wanga lo le ai si kan o ai si o ya ko ya ye ha ko vinga ko la ku si pe fe ka te wa ki le fa ki le ngale ma ya fo ko
mo le vi ngo le tua ka whakalongo rungo lau ma lalo lau ko kau kia le ka au o le lau ko ia ka di suanga ia e fo le mea nga lenga la ku Yesu ko ngol man wa la ku Yesu la fai mai fa ka wa inga ma kai o lua kasi yo ange lua mai o mai ia ku la fai rungo lau la fola mai no fai fa ka wa inga ka me ko ngol man ma ia e ma ko le mea ga me Yesu wo fai le fale ma nga o fa me rongo wi wo aku fao me ka nga wo fao la ko ia ku langa o le man ele se fale fa o lo ko se pisi isi le se me wo fai me wo ko fao le la ko fai ka fai ka wo kunde ngai ma ngai ia ho yo si me ala le me kala wo no fale ati Yesu man le tu ona ia tu dia o male fa fo e na fa ta wa ile man mana furi lalo lau na fa ta tupi mana fo e na fa ta lupi pa pe atu e ya te la tu go tu sia e ta o fare o le fare talo ta o fa e to man na o fa me ono mai le ya te e man e ta waso mai pi ona fa malo ro ya te la tu Wai lo atu ele au fare tau lang siri lau tusup va venga o fa e o tama fo i wa ala langa ile man fapeani o sana ile alo tavit ona matua tinga ile o ila tu ona fape mai ile o ila tu yati o elangona e ala tu tala ya tu ile o Yesu ya ila tu ioi tu kire fai tau dia lava e o e sa ni ale di inga mai mutu tama meme matama fisu ya o fale le fai di inga fai fa malolo ai fa mo mai ile pipili maka waso o fa malolo nga ki nga la fai tau lang ma fa su I vi inga la uwa ngai o sa la luka kau kia kau kia me pupu kongol ma kola wala ku Yesu o fai fa ka wi ngolo wi o lau le ku e la wi me o la ku loko le lungo lau o la ku me le fa ka wi ai se le me le fai ele o se fale o lo ke la longa manga ku la uri o me fai la ku kaulanga ile tu pio o ko inga kulanga nga fape o me fe ka ulanga ele fa mai wo fi o me wo fi kama wa ala langa il man fa mai fape o sana ile alo tavit nga ma kwa ki nga ile na ko fape mai o la ko ya ke o la ngonga na ko ma ele e mo musu do ile vi ile le fa mai o fe kala ya ko ile o Yesu ya kila ko yo to kile i fe ta uli la e sa ni ale vi inga mai muto tama meme tama fe sui ole aleluia ole osana ole worship e fai kongon ole fare kakalo fai fa malolonga ale ki nga ai uri au fai lo ya Amen. ole akanga o mea lai lungo lau ola ko loko ole fa pela ko e nga me fai ka ulang ele ai ro ka ulang nga o vi inga o ale fa me wo osana ile ano ka vi ko la ko yo ai ese le mele manga ole uri fa me we ke le fa lo mo la ko ala me yo ola nang o fale fa vi inga o fale fa fa malolonga o fale ave el kauranga fa ke ele o mea la ye ilungo lau o la ko vi inga o la ko leo o le leo le fa manu o le leo le fa ftia ave ile fa mai o ko fa le fa kalmanga o fa me o le winga na kala fa me o mea ye fa ele uri ko ngol mar ya nga le ku pu kai mingi tinga ngai lo ele ka nga ave mea le mu o ka fora mai ko ngolu ave ya o ka wan fa ka kalo le ku nga le ku mo nga vi inga paule ia na ngana fo o sawa ya fo i mea le kingo ia o le mea le fa pe o le ale mea le kingo i o fa a mea le nganga ko ia le la ko ka ko vai la ku Yesu furi la atia
ele o mea ngai kau mo finga ngalo le ku ele o ka ko loko I mea o le kingo e fa le ai o le anganga mal fa mau inga ia ka ko fa ia finga ngalo le ku langa me sa mo lunga no wa ngani ya walanga vi inga mo mo fai ka ulanga ia kama mafanga ile vi inga avele ku ole solo I lalo me ia lungo la aja langa le se fale le e fai ia se fata wa inga ole fale mo vi inga ole fale kakalo ole fale fai fa malo longa ole fale ave ka po inga le ku inga ia vi ia ile ku ka o la mo ka o mele uri nga la ko lo ia nga la ora ko isu fa sa o mo fai le fale ma anga o fa ele ole fa ka ia le lang fa sa wa e kama fi sui kama meme ave vi inga ile ku aya ka ngata e fai lo e ala ku su mo fai ka lo fa me kere fa lo ngona ko wa fa sa o e su asia se le fa nga inga o le fale o le ku e la wa nga se asia o lai lo la o li me e fai ko mo la e fa sa ia le la ku ro e su fa sa fuli la ro la ma ku ri fa fa ia e sa le me le ku mo fale o le ele a venga o la o fa ko ngia o pisinisi fa ngia o me fa ka asia o le pisinisi ka o le ku o le me fai ko Amen. mo le vi inga o le ku I ka fa so o le lau le ar ka o lau o mea le lunga lau ma mea le lalo lau ia le wa vai o me inga lunga lau le sa ye tu le wala lo wa fuli asia na ngai le ka le ka o le fa nga lau ya ka o fa nga fa nga lau pisinisi me fai kongo le falo le ku le manga oila le ku me o le pisinisi ai kongo le falo le ku vi inga o pesenga o le fa mangu o le fa ftai fa malolonga o kakalo makarkalong o ameu pisinisi ngai fai kongo le falo kakalo le ku la tau wala ngo fai o lau le ku o nga me nga fuli uma ja ngai lalo uma ja ele kau fai be ku o le pisinisi ai kongo le falo kakalo le ku fai kalo fa malolonga be uma fa penga sa loko mai ngaka fai vi inga le ku ka o lau wa ese fu fa nga nga ri lau asia fa ali mai e o ko loko ma me lai dum le ko ngona ko loko I dum le lau ia o nga o le furi ai la o le ese ai la asia la nga le o se pisinisi nga e ka kau o nga fai e ko mo le fale o le mo le vi inga le tu ko pa so nge ele ma ko pa ia la nga le ka ke lo ma ia le o fai ka fa so nga ia ka ua o ka ko loko wa pio le menga e ka ma ko e ka u ka ko wa le folo sio se me lunga e mai sia le me la ai la ka ko aro la ka ko aro se kausa maanga ia e ka ko e ku le lau mai o lungo le lau kungu Amen. so tanga me o fa mangianga le ku ia pe fo on ka ma fa fo le mau o ia ma mala ko o mau o mala magora sa lo ka okole e ka okol foi ko o le mau o mai la a vai kula salo la e ai le mau mai la apa u fo me la lo le o le lao ai ale mau u ma o ko lu ngalo mai la ama nga o ko lu ko fia o ka nga e le binga le fai nga o ko ngole o le fale le mau fa mai nga ai le u di le fo ko fa nga i le u le u di o ai le u di wa ko lu ngaki wa ka o kai pa pala lu ngaki fo me wa ko ngai e manga o lunga loko I mela pa u I lalo la ai ni longo o le video ngea o le makua I kele o ngame ai le alofa o mai apa u fo ai kula sa lo fo mai u manga o ko longo le la ko ngai fai ka o ku menga so ke ka fa pu la ka ku nga so mai le me
le tas tangata mau o fu lo pauli ma ia vai tali le leia lava ia so uma le tas tangata motiva fo ia ngoia la salu ta tia i lona faitotoa ua lilo i le papala ko mana tele ia e ai mo moi me pa uifo i le lao ai al mauoa a o mai uli ua eto ona papala wo fo ina oti o tangata mativu na vele o ia i angelu fata o Abraham wo ti fo i mauoa ma tami ua se oli ua faatauaina ona te paele o ia ua nei lo mau atu Abraham la salo lona fakafaka ai magaia o le mea lea i lau mo le lea lofa a ke leaga mea e lea lofa usa lefa mai ua maga'o kele ia e ai momoi mea pa'au'ifo i le la'o ai a le mauoa a ua o mai uli ma ekueku e gopala lau vava'ai ai le mea le peia o le mauoa pe o se mea leaga ia lasalo peia le uiga kala foi lele lega fai e iesu walaga o iesu o le mauoa o ia o le mauoa o le oa o le lagi me ia e fika la i le mea le famai ua e uli mai koeko i loga i oga papala loga uiga ia se kagaka leaga i le mauoa ia lasalo a le uiga lou famakalaga kalo fai mo le leaga o le alofa ia ua mai ua maga'o akuga ia e ofo foi a'u i le mauoa le kele o ga mea le ngaka o lae kilo aku e le ngaka ho o lae e le keikei o ia ko inga mea whapea alu se oli ua langa le o longa le whamkalaga o le mea o le mo o lae wawa ai aku se ka ngaka o lo mo o mia le mo o mia le sosoangi mo kua le ai ia nga o ai le uli e longa ui e mo kua i le anga ngaka le e le anga la taro le wa ai le mau o la ulua whambe ua e uli ko eko yung papal taro fai ia o lungo le lao ai kumu e kumu le manguia e kumu i mele lei e kumu i wha manguia al whawela te lea lofa Amen. o mea le pa ui fōlanga lao ai o lai manga o iei lasa mai o manga o iei o mea lai lalo mea lai pa ui lalo langa lao ai e le o lungo langa lao ai lai manga o iei lasa lo a o mea mo moi mea lai lai pa ui lai manga o iei lasa lao ai el mau o e le o lunga lao langa lau a o lalo langa lau ai le alfa e le mafai e le anga le mau o i longa ere tiu fo le whakanga kaola usos kanga kama kua le alofa usos kanga la hoi pio kala hoi su le whainka le mau o sa ko inga mela ai o mangaku fo le mau o ai o nga o ia ia nga mea o maua o kele anga mea o le mafau isonga uso makiva pe acha ya le lau kako wa vai le unga merkala pela musa e mo me le olanga angi sa pupuanga ke lela pe pupuanga pe makiva pe papala pe sau ale papala le ulu kau ia lofio vai a sa o le olanga e ola e oro medica le oki alu le langi o la so o fikai e wa koinga me o ke le uska ka makiva pe nga o fia mo ngi me ia rakale e ngofo le whaikoko o le whale o le mau o kilo aku ai ka malo a le mea le mangao o le mea le pa u lalo lao ai le mangao le mea le pa u mai lungo lau ele o lungo lalo me le pa u karo whai rongo le ka u alo ronga mafau fau mo ronga le mea le lungo lau a o singa mea nga mangao i al whau lawela ele alo whal mau Amen. ale kupu kaimingi ka ko usue mau e kai mi ke fa pe nga ai fu e ka ke manga ku fa ka wa nga iso ka ku ka la yesu be ye lo ye fa fanga ye nga le ya nga kuranga le ku ele fe ka ko nga ba ye ka ele fe nga ba ye le ku nga kuranga o yo le lo fa au ka ku e fa pe so i fu nga ke le lo me ane si ai ka pe o le li ile langa o le li ia le sia nga fa pe nga ele lo o le ku manguia o le ku me ia le la ka ko ba ai le uma mai ale uni aka ule al se uni bela ngo fa kia idi ko fo i mai ke alu ke o kilo al se
ko e ku le fa masimunga ele pe ole mele fa makala ku se faringa le fa makala ku se te salonia ko mito ia mar ku se ngaru Yesu ko e fia mea bakula ngai kalesia ingi fakara ngoanga ngefe o lungo lau al mau kele mea maka ngofi felangu na ngwai ai le alofa i le alofa o le atua o le alofa lau i ke alofa ia ke oe lo le alofa o le kua te o le i ke alofa e ke share e ke kufa e ke alofa isa nanga o le kua o le alofa o le alofa maia i ke langonga lo le alofa o Yesu kongi e ke kufa e alofa e langa o le kua o le alofa nga sa o Yesu ma Yesu a pula le winga le upu o te loto i le alofa ai leo kaulanga e leo me tele ka ku ke maua e leo le au le leo me ka ku ki ngofo ai e leo le maka lasi o mea o ka avale o ame a ia ia le alofa o le vale ai se alofa o kai o le alofa ke le mea ingo lau e le se alofa e le alofa a mai apa u ifo mo mo i me lalo lau mea ngā rai manga o e leo manga o i mea lai lunga lau a se me pa u ifo wa ngai loro nga kulanga wa ngai loro le lea lea manga i le whaka wa au nonga ai karo fai e ui ai nga popo ngai le tinu ai makua wha pa maungi le ko le kua le kongo kamaru skamasi e vi ai ne tuongo la salo ongo le mea lai wha makala mai o mea lai manga o longa i nga wai le uri i mga uri e pe se me le la ma fo e va me o o la salo le ma fo o le ma o asa kang e fa ofu se me fa penga e fa le ia ngi ia ai ongo se kala e mai ia ki kako ke lo le me au kako a lungo lau i lo le lo fo le ko mai fo ai mai so se me la ku kanga ka pala pulea kako ke lo fa isa lango le ku le lo fa nge fia fil ko paso ma ngai lungo lau ke le me ai ma ngai me a va la ka o ko mer ka lo foi ko e ke le ka la e foi ko e ke le o lo foi e ka kala e me wala va me kilo i me pa u solongo manga o i me le pa u la ke le o lungo lau ai sia nga ke i lo lunga le ka u alo le la va ma le mau o me lai la na manga o e fi wa me ka ke mau ufa i le lo fo ku ai sia me ku ye lo fa ku le lu ku o pe ya o ye ke o ya ke o le lo fo ko lungo le lau ye i lo le lo fo le ku ye i lo le ku i me ka ke mau ye i lo le ku ya nga fa mo e ke kufa i ke anga le eisa o le kua o le lofa na ya male ma kako faso muli ya lungo la o ye ko mai mamu ani lau sunga alam ya so e an mele ku mai le nganga ma ngai le me nga o lo faso ai e ma ngai lo o mai nga le kala ma fa ku sanga i kala le ia la salu ma le mau sai fafo sa fi manga o i mea ai o pa u mai la lau e re o ango mai le mau o i le fia ai ma le ngā lala o la salo le mere i kusa lau le tu o le tino ma kua i fia ai ai ngā lala i fia ai fia ingo la salo amen e ma kua i le ango mai a le mau o i le ngā lala o ka ngaka makiwa ka ngaka wa i le wha mangianga ka ngaka wa i le o ka ngaka wa kele ka mau a inga e o mai la kaimingi le kupu le mera ngā ko o mai loa la i le ku wha le anganga le ala u wha kalangoa ku le ku wha le anganga e iai ka ngaka o le makwa i o ai le anganga
e makua ingo ai ka ngaka lai. Lai makua i papala, mga lala, leanganga. Pei o lasalo. E mo o mia le oa le wha leanganga. Amen. Me. Le oa le wa o mai ele me le ilunga. Because e ko kele o kākou ka ngaka keu siano. E kākou ke oa i loa i mea wha leanganga. E kako wa ai alalo lo ka ngaka o lai. Lai papala i le o manguia. O lai makiwa le ola wha leanganga. O ai ka ngaka yu ke whai akoi. Ka ngaka o lo pongi sā. Ma wha o ngā inga ki Apollo. I mea o le larulangi. E whai mai Yesu. E avea lo oe ma tangata o e talia Yesu e avea maali i ma wha ola. O longo winga ua ola Yesu i lo loto. Ma ua tu ina atu e le atua le loto fau i a te oe. Ma le anganga fau i a te oe. O le anganga lea e te iloa ai alofa. Amen. E te iloa ai alofa e wha asoa le upo le atua. E te iloa ai alofa i tangata o lo mātitiva le ola wha le anganga. Amen. E te le whailonga tangata ai tangata o lai ola i meo le tino. Lai wha tau ngā inga ti Apollo. Pei ona tātou silafia ma tātou iloa. O tangata o lo ola i le tino. E le malama i meo le anganga. So e te taula i a tātou o na tangata whaola ina ma tangata keusianu. O na tufa le oa lea, o lea. Ta lai atu le fina ngalo le atua, ta lai le upo Yesu ke wiso. Awane in tau na o tangata nai te tonu le lotu, po tangata nai te loa, po tangata lai tonu le li o whaolotanga. E te shea ina atu ai le oa lea, no. O le oa lea whaaleanganga e kakau o ngā kako shea atu tangata o lo o whaapongi sa le o ranga i meo le larolangi ma meo tino. Amen. Because o le pongi sa. E le o malama i mea whaaleanganga. Amen. Aua tātou te tusi lima. Aua ne i o tātou pei o le maua. Tele lo le oa, tele te maua inga, tele me uma. Whaangalo lo tangata. Whaangalo lo tangata o roi. Whapea ono o le ola i meo le lalolangi. O le whainga tu ina naunga. No. I'm telling you, I was there first. I was there. I used to drink, I used to party, I used to do everything. I mea le lalolangi. And I'm telling you, this is the other reason why it's so hard for me to come back to God, to come back to serve the Lord, because the way the Christian people was looking at me and judging me. And I'm honest with you right now. This is why some people that still out there trying to come in to give their life to Jesus, but yet, because I'm telling you, nga o ai mai to tonu na o wala I mea le lalolangi nga whaka ngā inga hau mea le lalolangi ma o ai mai to tonu le lio. There's some people that was in this circle, Christian people, that pull me away to come in this circle. Tala mana moi. Ezelo. Ai no wa sau wa fefe wa matau le tua. O te alofo te manao e avelo a inga ma lo tangata i e whao ngā ina mo le tua ma make sure e te tau nuu le ola e whao. Le sa o le popole i loa I mea tangata o lo I te tono le li o le whakeusianu. Ma chatu mai wa sau wa o e avelo a inga I le tua. I'd rather listen to the Holy Spirit than looking at the people that crucify people that don't want to come in. Amen. Yeah. Ezelo. Ma ngai me wo o fa so. Le o fa le nganga le tatu te mo tatu tanga te kesiano. Awange yo tatu pe o le mau o. Sa va ai lalo. Sa le fie ave se to soani mo la salo.
Tava ai lalo fa pe papala. E papala le ola fa le nganga. E matanga le ola fa le nganga. A wai foi ya le ola fa le nganga sau ko alu. It doesn't matter. Come in, go back, po su ya le ola ngaka. Alofa pe yai. Fa so ai pe yai le ola fa le upo le tua. Awal va ai lalo. Amen. The reason why because it hurts me, because it happened to me. It happened to me. I experienced how people was judging me because the life I was. And I was born in the Christian life, and I didn't live the Christian life. But I'm telling you, that's the reason why it was so hard for me to come back. Onga kongi mai me ai lalo o foroe ai le ola fa le nganga o kangaka le kampai sau kong. Ai se amele au mai ai mele i lunga lau. Ka kou le ola le upo le tua. Ai se amele au mai ai mele i lunga lau so soange i nganga o le kam fai o mai ko kong o whaokanga. Why are we giving them a leftover? Why? Amen. In the name of Jesus. O mele kam fai mangai sau wale nganga. Sau wale nganga fa makala mai ko fa fangu mai loko. Ko fa fangu mai ya o le mea sa o hola ai. E share atu lunga o tatou pokalama. Ngā mea mo ia. Tō tele i o tangata o le ola i laro langi ma whainga ko i ngā ngaunga o laro langi. Olo o maa mia so soangia ka kou. Ka kou ka ngaka ke wisiano. Aua ne i o tātou wa ai reo langa le ola ai. Ai a tātou wa ai a lātou maua le upo le tua. Ma lātou talia le upo le tua. Ma nua lo maua pēle ava noa. E aua ne i solo musa ia i tātou. O na wha masino i e. O lo o makiwa le ola wha le anganga. Amen. Hingo ka mai so soangi le vi ia le tua. Pa malia lau sunga tala le ona ua. Alo, besero. Ai ongole. Alua me ale nganga le kua ua. Pa mangui halo uloko e upo le tua. Amen. Ongole mele ole tele o tātou. Tātou tangata kirisiano. O le moto i o ai le upo le tua. Ai pe e musu e fora le upu tangata. Pe e musu e o mai e tā lai le oa le i tangata o lo o mia le upu. Tangata o rai fafo e mo mia tātou ngā au mai o tātou ainga, o tātou wō, o e tātou te māsangi o lo fia i mea larulangi. Tau mu whai e apa mai au mai to tono o whaarotanga. E awa ni solo musa ia tātou o na awe i mea ai pa ui lalo lau. Amen. O le tangata o ola mo le tu. E ola a whai o ola fu o le alofa i ati oi. E te tau ona e alofa i tangata o le larulangi. Tu ia tangata foi ngale e o lo fa feu ma fa feu o rato loto. Tu ia tangata na e paule mea o le talai pe le tala le ia isu e le te menga lu e le nganga pa i le tangata na. Awa ne e give up. Amen. Amen. Ia le tua singa ka mai so atu singa mai so sani la. E tu ina tu la tala le. Amen. Ole malo lawa. Malo foi fa so mai se si foi vai ngor ta fa talo nanga ni fifi e o nga uma me uma. Amen. Langa ole me sawa. Ole o loa fa ula i ma fu mai le toto la. Ole ola. Le koko le fa mai ka ko, le koko le fufu oi ka ngaka. Le koko le o Yesu, le nga fufu oi ka ko, le ko le o loa fa ula. La le winga kala o loa fa ula. E le makiwa o e vai oi. E uianga makiwa na salo e longa ola i le timu. E le o makiwa i e le o loa ma le anganga o le kua. E la pa fai kau me e ke malama me le fa mai.
Wana tofia i tātou na mua, ina ia vea matama whai manga. Ono Yesu ke ruse tusa ma le pule tūnoa o lona finangalo. Le ia vi ia lona lava alofa tūnoa o silisili. O lea wanga le leifua mai ai o ia te i tātou. Ona o le ua alofa ngia. O Yesu, ia, le alofa tūnoa e whamai lai. O ia fo tātou maua ili tongi ola i lona lava toto, o le wha mangalo ino ngasala. E tusa ma le o loa whaulai o lona alofa tūnoa. O loa whaulai. E kusa pele ai sau kupe ala ke ola. Ala u fa mai na ole toto le. Ola ke ole olo fa ula yo le lang ole. Ola ya ole fa mao, ola ya ole lo fa ola ya ole mi to. Ola ya ole on sai fa pal pali. Lang ole ngangale. Ole ngangale ole ku. Sa o Yesu. Ma ko fa mai. O ia fa u tele mai ya ya ta to le poto uma ato. Ma le fa u ta ina o fa ilo mai ya te ta to le me lilo. Sai lona fina ngalo e tusa malana lava pule tuno na ia tuien ai lona lava fina ngalo na ia fa popoina ia ke liso ile sa uninga ile fa atoanga o tausang o ila to uma lava o ilangi a toa ma ila to o ile lalo langi. Hallelujah. Lenga le kakala ile langi al vivi ia al vivi ila komune ngala wi kongo na mi kongo la wi kongo fa maongi la wi kongo le alofa la wi kongo le mala malama la wi kongo le paia o la wi kongo yo ngale vivi ia na ile ko ava ko le ke ngalo langi ngai o le totola ngai le lo fa ulai o le hola ngau ava ko le ku mai le ku fa le ku i kanga o le lo fa ulai po le lava po le a ko la wi ka ku le toto o le fia ngai le fa vau o le lenga o le fa mai pa manga loinga ia mo le ola Praise the Lord. Ia ngai fia. Ia pe o le mea ko fa pa e ko le mele e sa le le lo so ngo la ngo le mele ia ka ko fo. Nga le ko ki nga ku lo kingo ai fa tele tua. Wo ia sa ngia le nga lo na nga pa i. So ngi mai. Tau tai mai. Ah. Yes. Pa nga mai ka ko. Ile nga o le nga ko la nga upu ia o lo so ngi mai inga ia ka ko fa so ele manui o langa upu ia misi o le uso fenka ku mafuka ia Amen. o mena le lau muli le la ka o o lau fa munga Yes. e mo ko lau le fer kala Yesu o lo ia ile ke fa la kainga Amen. o lau e ma ko o le fa mai sa wale o lo ia lau ka ke fa kainga lau de lau de le pela mo ka ku le kai la lo lau le nga fa mai le Yesu fingere le ele mo ma la fo ia fa mai fi ia mo ia o me mo me pa u la lo fo lau ma ka ko ia le la fa me o lu lau o le ka ko ia le wa ia o mu ese le wa ia o mu ese ia mai sala e mu ese ka ko ai lu lau le ala fa me Yesu e ia la ka le lu lau ki fa ka Amen. Ore Praise God. ele fez para Yesu o le nga ke fa la ka inga sa si kan ia no winga no vamos ka nga pa ia le unga le ka ku pa ia nga ia lo nga lo fa fo i ia fo i wa le nga ngi me ka ke kuli maka i ai ka ko wala winga ya mai se fo fa ka ka ngo ka ko lo ko mo ka ko ma fo anga i me la fi nga lo ile ku ya ka ku ka ke le la wasa ka ke le so nga fo i se me ke mi ngi ai cha ka ke fa ia ma le ko fai ama le ai le upo le ku pula le mele family ku langa le faingo ai le kingo Amen. e le faingo kango le kingo le ni ai fa le ka o le singa wingo le lungo lau le ko mai e paulo le ka le si ko mito wa foingo mo mai le le me Amen.
Ora kala Yesu kango lako ai e kango le ale ko me lo tingo. Lungo lau o lo tingo ngi kofi. Ai nga fai mua nang kala ga kala ngong fa kanga ia. Ya si le panga wo fa ngong. O le winga na no fa makala. E ui au ka kong is. Le wa ai lungo lau. Ai kilo na i kua i ke se mane po kua i Kalevaria. Kai min kau Yesu lungo. O sa kau pe ngo fo mai kilo i lungo lau e ke kilo na ile aso o sa umai ke ai ka ke ai lungo lau maka ko mama ai kai mi ko sa wo Yesu sia o langa e ka le sia le lungo lau me ngai ma ngai o ma maka ko o le ka le sia e ku kusa le u kai ku kusa le mo es kusa e le ka ko ka ka ke ai le lungo lau maka ko fa ka ile kai mi sa o mai o ke le ko ai le fu ngai vini che o kako ai fa kasi mo ko le mo le winga fo ingu fa kasi le winga le winga na o kala kere kalia lo Yesu yo kere rola pola si wala le fa ye kere kali o na ka fa pe ele kalia Yesu o la lo o wala ke la lo o wala ave o mo ni so la lo ave mo ke siano la lo wala ave mo o kanga ko ai ngole tu bona ken kristi nanga ese fa nga mo le kingo o le kingo lo ngafa o lo ka mama lo kinga ke fa o o ma o umana no ka fale ala le nga fale la fa o lo nga fale nga sa Yesu le ka wa mi ko ka ko ta wa mi o to mina fa le fa mata ngofi ia ave ka ko mo fa nga wo le ku le se ka ko wa mi ko le se ka ko me ai o Yesu nga ia sa wi le sa wi le la fa ka ko le me a ko e manga ia le ile ka ko fa so ni fies Amen. fa mai o le nei o tō manatu, sa whapau o tō na mua la tino, o tātou, o tā o tō o ele pere te tomeina, e la tō o e o tā o pere tomeina, i le tino, o whai e lima, o na pōia sa le iai ke riso, sa le ia te o tō ke riso, sa tangata ese o tō i le sauringo le malo, Israelu, tangata ese fo i whea ngainga, ua i ai le mea na foroforoina, sa le ai so o tō wha moe, sa ngō fo i ma le tua i le laro lani. A ono pone, ono ke riso Yesu, o tō sa vava ma ona mua, ua whaalata ina mai, ai i le toto, o ke riso, ua o iwo tātou le lei ai, kona whaia ia tasi e sa whaalua, nana solo ia le vā pāwa e loto, sa vai waina ai, o ia whaumatia fo ilo na lama tino feita ngai, o le tūla foro, lea i poro inga i uku whaasinu, ina ia li liu, e ia lama le tō rua, ia whai, taka whau e tasi, ia tupu e filem, ia la ngā, makasi ka kou, isala elu ka kou, ka ole kale sia wa uma, lau ka kou nungo lau, ea, ea, ola so, waka ko leu ka ko ai fa kasi lela fai ka wa kuana le mele, a kongo e mangai a foi, e mangai e si mele, Amen. Hallelujah. ea, usai mangai o puya paulo famai, famai o puya paulo lo, lela ko ngai ba, fa pei, famai, ore nei pe tau te ai, pe tau te inu, po se tasi mea tau te whaia. Iau tau whaia mea umalava, ia vi ia ai le tua. Awala vea o tau ma mea tau te vai utaia po e leni. Po le e ka le sia le tua. Whapeo au nei foi, o te whawhiwhi atu i tangata uma i mea umalava, o loo sa ilia e au so, o loo le sa ilia au lava, so lava le lei a o le toa tele, ina ia whaola ina ai la tau. Ia, e rao whai kau aku mele.
mai o le ipo le whaafitai e tātou te whaafitai ai, e le o le mafuta whaatasi e le ma le toto ke riso. O le areto tātou te tofi ai, e le o le mafuta whaatasi e lea ma le tino ke riso. O au tātou le tō tele, o le areto e tasi ma le tino e tasi. Tātou ua tātou tofi sia tātou uma i le areto e tasi. Ka mai lo lea. E le ai, a o mea ua fasia nu ese, ua fasia i la tō mo te moni, e le o le atua, u te le loto fo ina ia o tō mafuta whaatasi ma te moni, tō te le mawhai o na inu le ipo le alii, a toa ma le ipo te moni, tō te le mawhai fo i on tō sia le lao aia le alii, a toa ma le lao aia te moni, longo i, e le mawhai nga a kako ai lunga o le lao aia le alii, pe kufa rwa mongkong, e kako kau ke le ai ma le na kala paulo ni whamai. Ile kau ke ai ma le whaale kakau. Ile mo whainga ko ai ma le whaale kakau le kongo e wakul mea ngale sau. Maka au pos fukasi o e poroko. Mai, o au fo ina o mo mai le mea na o tuina atu ai ate otu. O le lava po na whalata ina i le li o Yesu nei a tango ai le areto. O ia whaftai on tofi e le ama whai atu. Nā tango e nā ai o tino le nei. O tofi masui o tō. E o tō whai le nei mea mwhamatunga i ate au. O ia whapea fo i le ipu ina o umona ai. Whapea atu. Le ipu le nei o le whenga inga fau le lo toto. Ina i o tō whai le nei mea. Whamatunga i ate au i aso uma tō te whainu ai. Wa aso uma tō te ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tō te whae loa tu ai le maliwo le li te i afti o mai o ia. Le nei ai se ai le nei areto te inu le ipu le li male whale te tau. E no fusala o ia le tino. Ma le toto le li. Ia le mea nga. Ia kaka lenga whaala kā le i whambai. Mo Yesu. O dunga lau. O dunga lau lea. Kaka ke whaala ka inga ia. Ai sea. Langa whapea ngā kero ke siango le ei. E arwa i le li i le si kaimi. Ia koe fo i kua fulfulka. E le whainga mafuka whakasi ka kou ma le li. Le whakasi ka kou ma le lau aia le li. Ia ma le lau aia ke bongi le mwhai. A whai au e maa lili ia. O he aru i le kūna ke loe. E ola ele ngā kūlo le tingo i ke whiawhia iai. A whai ke mafuka whakasi ma le. Ma le lau aia le. Ale li. Ia. O mea whalea nganga. O mea pa ia. O mea mama. Lai mwhai mai sawa porui. I le whain kako ai ma le. Whaale kakau. Lalo mi o le kalanga. Lai ke iloa. Lai e fo ke iloa. Lale me whai. Ia iloa wha mua walo. Ia iloa anga. Ia iloa ola mama. Ola pa ia. Ola wha uka. I le whina ngalo le kua. Ia le lau taimingi. Kako ule ue lunga lau le. I le lau aia le li. Kako ke ai wha mangaku ai le maliu. Kako ke whiingu lono toto. Wha mangaku ai. Whia ngai ngā fau. Te ia koe io mai o i. O lunga lau ne kake. Kukusa le talae. Kukusa le ipai. Ma le muwes. Ia o i. Kako le ka le sia. O le ka le tia la. Lea nga ke wha mangaku inga i lunga. O le lau. Le tino ma le toto tato. O kako le ilalo lau. O le au kafa lau. Au kako kadisua whakas. I le kadisuanga le. Ia. O le kali nga. Amen. O le ko inga ngaka ki ei pe te anga sala le ka waloa. O le ko inga ngaka ki ei. I loa wha mo lalo makalia Yesu. Whai o ia maling whaola. O ia nga. I le se awa onga maa le onga tuspa ia. O kala Yesu. O ma Yesu. O e whaingu umaso. Papa kiso sa wha le kore. Le tur tamala tari le alo malangang koi. O longo inga le whain bai. Ma whai aku ia ke laku. I mea uma. O whai aku wai ia ke laku. Ia whai a. O le arkala. Whai le whinga ngalo le. O le meanga tau Yesu. Pe for kala Yesu nang whai e iei. Whai e ioangi. Mai ioangi. E ke sau ke papa kiso inga o le ai. E ka kau ia ke oen papa kiso. A me Yesu le ai. Ku mai pe ia. E au. E ta tau o na whātau nuu. O mea tonu uma. Whai lau ngā ruenga ioangi. A whai o le papa kiso. Ngā winga mai o le kua papa kiso. Io, au Yesu o le alo le kua. La sa ioangi. Le ale mena papa kiso e ka kule alo le kua le.
e nga fai mai e su whakaungu me ku whai lau ngaruenga. Nā ta ko ngaruenga. Whai tinga ngaro le kua. Rā me o wako le koe kio e whai. Amen. Ai, e se. Wala karkaimi. A o mai wala au le kua. Wa mai tara kusi. Amu ia le au onga ro. Mau mai o ro wha apea na whai. Ia. E mau e ia le mamu ia. Ia ta ko whasoa ngā. Ka kou le wairunga lau lau. Ongo Yesu. Wakukusa wakukusa lagu, kukusa nganganga, kukusa ko la ko ngakanga ke loro fa mo lalo. Wa e lungo lau lau wa ai to som. Ai sia. Na ka ke o fa au mele pe afio mai Yesu. Ile langi. Ya, ia le tu me fiafi la fo se fa soa, la fo se me o mai ele fa soa le ngang pa ia o maloko. Ya, e me se fo ko ka ngie fiafi. Ia fai lava ngam fa mo yang. La fo se upu ka le kamali I whanongolongo. Anganga po ia, whalau lelei, whamaka ngofi, ia whai oi whamongong anganga po ia. Inga ia vi ia le tuar tamari po kalama, ia maisi ul whasoa, ngia fiaf, whamongia le tuar tato whanongolongo, ai maisi kako mafkang. God bless. Amen. Ia, tato, au mai moa le ne fiafi amire ave sau taulang pati a. Ile ne fiafi le upo le tua, matango pia le upo le tua. Tali tonu fo ia ua yeise suinga oro tangata fo ile upo le tua le ne fiafi. Amen. Ia o le nei por kalama ia o le tala ia tu o le tala lei. Le manga luenga mate o mai e tala ia tu le oa. O le ale oa lea, o le upo le tua. Ina ia whape na o na tatou o mai ave o tatou ola I le atua. Ma tatou whaire ami o tonu o le atua. Amen. O le mea mo ia e matere o mai e mate tau whaamalie lo loto. Le ai. O le upo a le atua e lua tusa o le upo le atua. O tatou a inga foi mo tatou o loo whape na o loo fia pe I mea o le larorangi. Ma whainga tu ina naunga le larorangi. Ia, o le mea mo ia e matere fosia o e whai lau whiwhiringa. E whai a o e lau whiwhiringa. A o le au ngangi atu ma le soswani atu le pokalama le nei aso I atu oe. O lo o mawalo wa wanoa I laro le sātau. A o e maa losi pea. Whai sau whiwhiringa le lei mo oe. Amen. Whai sau whiwhiringa le lei mo lo o langa. Amen. O lo o awa noa Yesu ke viso ke sau e ave iu mawhatianga. Sau e talia Yesu e avea mo alii mo whaola. Amen. Ona e vaai e iloa la ia I le whaamanuianga le atua I te oe. Ma rou a inga. Ma mea uma e te whaia. Amen. Pe ona whai atu tala sa o sa ma ua ola fo I le lalulangi pe o le mea nai tau te iai. A ona wasuia o ma ua langa ua ma o mai talia Yesu ma avea o ma ua tangata e au auna mo le atua. E ese le matanga o fie. E ese le matanga o fie le leio Yesu ke viso. Amen. A o nga e kofo I whaamangianga Yesu ke viso I lau tangata mo lau ainga. Ke whai a koe e ese le kupu o le oli lo roto. O le anganga fo ina o le nei po kalama ma ua nei I lunga le tātou po kalama I le upo le atua. O mai o lo o maua le awanoa I luma I e ave le ola mo Yesu ke viso. O le olanga le o tātou ola ai nei. Le o tātou o I o tātou o le taimi o le atua. Walata. Amen. Walata na fi o mai o Yesu. Walata taimi o si tianga. Amen. O mea o le lalulangi nei e alu uma. O fianga na e te fia. E alu uma. Na o fia I fo. E alu uma le fia. O horisi aso. Koe fo I mea kuai. A olo sau e ave lo ola I le atua matalia Yesu e whai mo li I mau whaola. E whai ako oli ngā la kupu kongu ia ke oe, ke oli pea, e ke oli pea, e ke oli pea. Ma ua o ai lo ia ke oe me le ole oa
ma le manuia o lo wola whaaleanganga. O na maua e fōila i o le awala i hati oe, ma mawhai e loa e lau tangata. O na e alu e tālai ma sia atu le o ana i o a inga, ma o wo ma e te masangi e. E tālai e le tala lei ma le fia ma le oli na o i hati oe. Ma le mea whai e le atua i lo o langa. Ina ia whaamanuia i fo i tangata o lo a inga o wo. Ma e masangi, te masangi e. O lo o fia pe i mea lalang. Te tai mai o lātou loto o lātou tangata. Ia, i tono whaotanga. Ma te lia Yesu. Amen. Pei ona mawhai atu e pulea oe mo lo o langa. Whatever you do, whatever you decide, that's your own decision. A le mafso soani i le upo le tua. Amen. O lo o maua le vanua te sawe avelo ola ia Yesu ke viso. O lo wola ia Yesu ke viso ma lo wola au auna i le tua ma whai le wha maoni. E te sawa i le ola e wha babau ma e te maua i le manuia. A o lo fia i meo leo langa nei ma le tuina naunga o leo langa nei. E hi ua i lo tangata po o lo wanganga i le malaia. O le ale malaia lea. O le paafi le meo lo o iei le afi mumu. A asa. E te le toi mawhai ona e sola e se ai. E wha babau. Amen. O le mafuanga le na. Tu ia tua i pea ma tā lai atu pea le fina ngalo le tua i ate oe. Le upo le tua. I lunga o tātou pokalama. Ina ia whapena o tātou mai e awe o tātou wola i le tua. A o lau whiwhiringa, ma mea e te mana o ai, e pule i ate oe. E pule i ate oe. Pule i ate oe. E wa ai ina nei tuai. Whai lau whiwhiringa manua lo o maua peru ro lo awanoa. Amen. Ia, a le tātou porkalama nai le ne fiafi. Papatai i le tua i lona upu i le ne fiafi. O whai ma wha amalo si anga i o tātou ola wha le anganga. E le ngatai lea, o whai ma sosoani i lau whai, i lau whiwhiringa e whai. I lau tangata. Amen. O lau sau e talia Yesu ke viso. Pe te fia pe whai le mea nai te fia ai. Amen. A le upu ia le atua, e moni ama le wha maoni le upu le atua. Amen. O lea, wha manuia tele le atua, le nea fiafi, talo i le atua, ina ia wha penao na ngalua le mana o le anganga pa ia i lo roto ma laufi na ngalo, ia i le nea fiafi le upu le atua. Ia ai le tele na wata tu wha le te kamtalanga, ia mo le atu whaftai i lau sunga, ia le host o le tātou porkalama i le nea fiafi, i le upo le tua, ia lau sunga tala lei, i le nea fiafi i le upo le tua, malo asu e malo fo i sa ili, le upo le tua, ia awa fo i le tā porkalama, ia stona i taitasi o lea, fo manu e tele lava le tua i lau sunga. Ia o le singa forfolanga, o le lau sunga tala lei, o le stona i nei, o le ali e se tātou porkalama i le stona i nei. Ia, ona o le matu te whai malanga atu ia i uta i le stona i nei. Ia matina na inga. Ia ma a mataina mea fufuanga o ia awale le toe aso si o matu tina, le tina o si o matu a inga. Ia i le vai aso fau o le asau, o le ia manatua maile nei a inga tu talo sanga. Ia e la ngona le mawhanawhana i o le roto i le tua. Ia ona o loa o tau talsanga o lea lau sunga tala lei. Wana ngā ua e mana o lo e whaile tāpo kalama na stona. Ia o le a tuu mea ia te oe te whau au tāpo kalama. Pe a e malia i a lea i la tā malolo i le stona. Amen. Ia e tā malolo le stona i. Malolo tāpo kalama na stona. A va pe me fai mo fai ko ai lunga le le o ke le mga o fai ne ke o ise me sasi o anga me la ngai le o le o masingi e va nga ya a o le me sawa ya kilia a wang e moku o le nga le ka wanga lo poringa ya va pe o e mai ya ora le a ko o ke ma e ke ma o moku po kalama nga ke le me
Amen. E ia Amen. wa ia. Ngai e o continue Yeah. Okay. umi kene ngofo. Piu kau ngau ia fu la ngongole. Ia Amen. la ngole wa mene ne ko la e fa nga ka ko le tu ke lo me. Ia me Amen. ngai ia la ngale Yeah. ka kala ngo lai o ke manga se mo ka ka ngo. Amen. Ia o le tātou pokalama o le a whaatau whauau tātou pokalama i restona i nei. Ia, Okay. aua te pole, le lau kaunga kantio aku le ka pokalama i restona. O mea ma le tā pokalama, ia o le atu atu i lau sunga, ia e te whauau o le tātou pokalama. Ia le tātou au fia, ia mana tua ifo le sunga tala lei. Ia i la o tau talo ina ia whapena o nanga iai le anganga pa ia. So swani ia te ia i le upu e le ngata i leo tātou polkalama ia i le astona i nei, ia o le astona i nei, ia o le la a whauau le sunga ia tala lei tātou polkalama i le astona i nei, ia le aso tofi, le aso tofi e le aso nei, ia e whatau nuu a tātou polkalama le aso tofi nei, amen. Ia o le astona i la iunga kua, kuse uma le astona i le di lau sunga tala lei, le skonga ingi le whai e oe. A le sia stona i so atua, i aso mua November. O le a le ese tapo kalama, le aso na, onga o le aso na, o le aso maliu. Amen. Ia o tarito, Okay. ia o te, ia o le a le eila tapo kalama, i le aso mua o November. Ia a o le aso, le stona i o le asau nei, ma le stofi o le aso nei. Ia e whatau nuina tato po kalama. Lea ia taifo i lo sunga tala lei maloa sai di ia o me lei uma amen ia ai o ne ngalo e makalo kalenga ia le aso le masingo November le aso lusful malvalu November ia le July ono le afiafi o le a papena o le a tanto a patasi ma le tanto special guest le fionga i le ia asiata le sunga ia asiata i lungo o le tātou polkalama. Ia, o le a whapena, o le a tātou mafuta ia ma asiata, ia ma le, o le teimi mua fo ina, ia manisi mea o le tātou first gas lea, ani lau sunga tala le, o le mea ngai ai, o le au mainga o asiaka, o le mea o kuunga ai asiaka, au mai asiaka i lungo, le whai ma first, special guest ever in our program. O le aso lusu malwal. O le aso tonu ale nai a koa ele kasi kausanga o le kaku pokalama. Amen. O le aso le nai a toa ele 1 year anniversary o le tātou pokalama. Talu na whaavae meil pokalama. Ia o le aso ho ele na. Ia o le aso tonu ho i ale na sa talai ele sunga ia talalei. Ia le tātou pokalama. Ia i lona whaasoa, mua, talu a mata mai le tātou pokalama. Ia o le sunga ia tala lei, ia a maka merkako pokalama kausanga linke, ia November laso lusfunwal. Le o mai ia le taimin nei, ia o lo onga lue pēr ma so soani mai le sunga ia tala lei. Ia i lunga o le tātou pokalama. Whaptai i le tua o nolo na ngā leimalo na lofa. Ia i le tātou polkalama. Amen. Pa taifo ia te o tau le o tau nofo talo ia matalo mana tua mai tātou polkalama i o tau tausanga. Le ua whaawau ai per tātou polkalama e o mai lawa taimi nei. Le alau sunga tala nei au te mana o ia maua mai o e laso lufulu wan. E o i me te alu ai whainga malanga ki alu wha mole. O te mana o ia te oi i lungo tātou polkalama. Ia tate whaato tolu whaatasi ma le sunga ia asiata. Amen. Ia wau taton. Ia ole a tato iai umai lunga tātou polkalama i leso lea. Amen. Ia e maanga ia pe anga mwhainga o mai ni paso le tātou polkalama i lunga tātou polkalama. Ia e se i taumawhai e tua ia. E o te mana o i au mai tātou i lunga i leso lea i lunga tātou polkalama. Ia o lau sunga, ia malisa, ia taumawhai pe mawhainga au mai lunga le tātou pasi ai se i loa ia ma le sunga ia asiata. Amen. Ia au sina folfolanga nā mo le tātou polkalama.
ia manatua ia o le tatou pokalama le sa tae au ia o le alai mai e le tatou le matou lotu i luga o le tatou pokalama ia a fai e le eisau a fai e te le alu le lotu tae au ia lotu mai luga o le tatou pokalama i le tula sulma tasi amen ia ai tatou o uma le lotu tae au tatou o uma le lotu tae au tatou e ave le tatou viiga ma le faafetai i le atua amen ia lo sunga tala nei e sisi mea la fa umale tapo kalama i ne fiafi ia okay ia o taton ia o le si uinga o le tapo por kalama i ne fiafi pa manui atu ma watu le vi fa talofa ia amen i le ne fiafi ia pa talofa atu ia i le tofine ia pako ia pa manui le tua ia te o tofine ia le ngate lea ia le uso ia anualo le ngata i lea ia le uso ia tu leu malo fa ia ta mai linga tatou pokalama fa mangia tele le tua ia te tau le ngata i lea o nisi o tatou warm a inga o lo mai mo mai lunga le tatou YouTube ia i le nea fiafi fa mole subscribe le tatou YouTube channel fa mole e fai lea mo so soani tatou pokalama ia o me fai o le tatou pokalama fa manuia tele le tua ia te tau le nea fiafi manuia le sapati manuia foi le mafutanga tae au amen ia whapena ona te tua ave vi inga mal whaftai i le tua ia o lea ia whamanuia tele lava le tua le ne fiafi ia le ngata i lea ia a vene teimi e whatofa atua i le paso o le tātou pokalama ia le to fine ia fina i le neia fiafi fina whamanuia tele le tua ia wa e tu pele ola ma le malosi whaftai fo i lau nofo tano a wā tātou pokalama o lea ia tātou mafuta tai au le tātou sauninga ia o toile ola ma le malosi o lea whamanuia le tua le neia fiafi ia manuia le po God bless in the name of Jesus